Parle, hors de mon rêve, hors de l'enceinte rocheuse, onde scellée aux attraits possessifs du désert. De tangibles sonorités appareillent quand grésillent les chardons prédicateurs de rage. Je demeure dans l'après-mythique de ce site propice à notre rencontre. Réponds à l'indocile expectative qu'attise la croissante vivacité du vent. Cercle de roses et de cristal, aube fleurie, crépuscule sanglant, ainsi présumé le berceau de ta parole étrangère, apanage de ma langue familière. Ô toi, intemporel et secourable, écho, invisible reflet en l'azur destitué, hors d'atteinte, parle enfin, viens redorer mon visage et ma voix, narcisse qui s'étiole, viens, providentiel, je chanterai. Sol demeure quelques signes indistincts, souvenances minées par l'érosion. Jadis, le cœur rassemblé des pierres soutenait l'intégrité de ce haut lieu. Aujourd'hui, de mépris en regard, privés d'attention, convergent depuis les décombres vers l'avant-scène de ce théâtre séculaire. Sibylle d'éole, oracle des équinoxes, les pierres prêtent à l'air des accents furibonds. S'opposent, inflexion des gorges souterraines, les clapotements des sources englouties. L'ignition graduelle des roches accorde les perceptions à leur juste démesure. Liquéfiées, les aspérités des reliefs sublimés, ondulent toute perspective. Le monde respire, le monde sur le point de se mouvoir. Mais d'où provient cette instance qui sacralise l'accomplissement du mirage? Miraculeuse prophétie des lames calcaires, ondoyantes ailes déployées, totem. Au carrefour disjoint se dépouille de son immobilité une cohorte fantomatique. Vois l'indifférente lumière, inexorable flux, souligne le galbe élogieux, aérien des crêtes, déclare en aval l'avalanche des genêts. Fertilisés de rivières de diamants, les parages du haut plateau annoncent l'altitude souveraine, l'étendue émaillée, moires étincelantes, ardoisées, proximité riveraine de l'usure du temps, absence frontalière en laquelle repose, gîte lézardé, le village abandonné. Visage aux abois de ces ruines, face à l'incisive brûlure du jour, toitures éventrées, parures lugubres d'un incessant exil. Séjours dénudés, hantés d'appels muets, fossilisés, cris désunis, jamais levés, territoire démembré. Le refuge ainsi désabrité, en un tourbillon de poussière s'insinue une lourde menace. Ô démesure du silence, souffle épars, solitude accentuée. Entends l'invariable plainte des arbres morts accoudés aux murs éboulés, vocable antérieur à la mémoire, présence au cœur de ton absence, de nul retour redevable. Désert égal au désert, miroirs et cendres, au lointain perdure l'azur, les empreintes des pas. Le vent bientôt les efface, vaines tentatives qui, à l'inexistence échoient, leur distance infuse profère la mort, l'intervalle, un lieu commun, où nidifie l'absolu. Demeure l'impossible quand le possible se déprend du paraître. Inouïe douceur, ineffable candeur, en cette offrande que parfait l'avancée matinale. Les torrents argentés aux flancs iridescents de la montagne, les éclosions glaciaires simultanées
comme autant de fleurs de lotus surplombant les moraines, les parois de schiste graduellement éclairées et la vallée couverte d'une aura nacrée. Voici toute la beauté du monde, lavée, recueillie au sortir de la nuit, toute chose en ce qu'elle est réellement, à sa juste place, désignée, prononcée au dédire du parler inutile. Je perçois l'écho résiduel de ce qui fut, quelque primitive intuition, miroir en deçà du sens, reflet antérieur à la pensée, voix multiple, ébrasée, qui me convoque, m'interpelle, prescience d'un premier jour, outrepassant ma mémoire.